Кузбасса играет в полном составе. Шаг забросил Кирилл Макшуков, номер 78. Шесть забросил Арсений Тельтин, номер 59. Шайбу забросил Леонид Шимарин, номер 75. Шайбу забросил Данил Пикулев, номер 14. Шайбу забросил Кирилл Макшаков, номер 78. Шайбу забросил Григорий Заварзин, номер 46. Шайбу забросил Кирилл Макшаков, номер 78. Шайбу забросил Леонид Шимарин, номер 75.